Tere! Minu nimi on Ellen Wimberg ja mina räägin teile täna põgusalt taotlemise protsessist. Kõigepealt selleks, et Erasmus+ taotlust täitma hakata, vajate te juurdepääsu Euroopa Liidu portaalidesse. Ja selleks peate te endale vormistama autentimisteenuse juurdepääsu, mille nimi on EU-login. Ja nagu te siin ekraanil näete, oleme teile andnud veebiaadressi, kuhu te peate minema, et see endale ära vormistada. Ja see on väga lihtne. Kui te jõuate kohale, klikite Create an account. Ja soovitus on kindlasti mitte logida sisse oma sotsiaalmeediakontodega, Gmaili ega ID-kaardiga, kuna Euroopa Liidu portaalid teised võimaldavad seda, aga Erasmus+ portaalidesse selliste versioonidega ei saa. Näitan teile ka pilti, mis teile avaneb, kui te sellele lingile vajutate, et siin on see sisselogimise koht ja olen teinud ka punase ruudu õige koha üle, kuhu te klikkima peate. Ja seejärel avaneb teile selline vaade, kus te saate täita oma andmed ära. Me soovitame kasutada oma asutuse ametlikku e-posti aadressi. Samuti võib teatud juhtudel siia tekkida veel üks ruuduke, kus te peate tõestama, et te ei ole robot. Kõik muu, mis teil tarvis on Erasmus+ taotluse täitmiseks, asub Erasmus+ veebiväravas. Ja kohe räägin teid läbi ka nendest sammudest, mis te peate seal astuma. Ja veebiväravasse pääseb sellelt lingilt, mida te näete siin slaidil. Selline pilt ootab teid siis, kui te hakkate sisse logima. Üleval parempoolses nurgas on selline inimese kujutis, samuti ütleb seal, et on võimalik sisse logida. Et see sisse logimine toimubki selle sama EU-loginiga. Nüüd, kui te olete esmakordne taotleja, siis te vajate ka oma organisatsiooni OID-koodi. Ja OID-kood on selline tore kood, mille asutus vormistab ainult üks kord ja kasutab seda läbi kõikide võimalike taotlusvoorude. Kui te ei tea täpselt, kas teie asutusel on OID-kood või mitte, siis te saate minna seda ka otsima. Soovitan otsimise ajal proovida erinevaid versioone, aeg-ajalt nii eestikeelselt kui ka inglisekeelset, ka ilma täppitähtedeta võib olla, sellepärast et süsteem ei ole nii tark, et ta leiab väga hästi asjad üles, seetõttu te peate katsetama ja proovima. See on see pilt, mida te näete Erasmus+ väravas ja vasakpoolsel abiribal on võimalik näha organisatsioone ja otsida oma OID-d või kui teil seda OID-d tõesti ei ole, siis ka endale vormistada. Nüüd lisaks sellele, et te olete asutusele selle OID-koodi ära vormistanud, peate te läbima ka sertifitseerimisprotseduuri. Selleks te peate organisatsioonide registreerimise portaalis ehk seal samas, kus te selle OID-koodi vormistasite, te peate sinna üles laadima ka 2 lisadokumenti, juriidilise isiku vormi ja finantsteabe vormi. Nüüd, kus te need kätte saate? Ikka sealt samast portaalist, kui te vaatate nüüd sinna vasakpoolsele abimenüüle, siis seal ressursside ja lisaressursside all ongi õige koht, millele klikates te jõuate lehele, kust nagu ma olen siin punase kastikesega märku teile andnud, on olemas mõlemad lisadokumendid. Need te peate alla laadima ja allkirjastatuna ja täidetuna sinna portaali üles laadima. Nüüd mõne sõnaga taotluse täitmise eripäradest ja näpunäidetest. Taotlusvorm on elektrooniline ja portaalist tuleb üles leida õige koht ja õige taotlusvorm, mida te täitma asute. Juhul, kui te valite kogemata vale vormi, isegi kui arvestades, et nad on täiesti identsed, kui te olete võtnud vale valdkonna või vale projektivormi, siis te tegelikult taotleda ei saa. Teie taotlus võetakse tehnilises kontrollis voorust välja. Ja kuna seal on sellised Erasmusele omased numbrid ja tähed, siis ma korraks ütlen, et K210 tähistab väikeprojekti ja K220 tähistab suuremahulist koostööprojekti. Nüüd, kui on selline konkreetne kirjutamisprotsess, siis me soovitame tegelikult kirjutada ikkagi mingisuguses
sellises tekstitöötlusprogrammis ja valmis teksti siis kopeerida taotluskeskkonda. Kuna aeg-ajalt on nad sellised naljakad ja võivad teha meiega nalja, mitte salvestada ja teksti ära süüa. Aga samas, kui te nüüd kirjutate, siis te peate jälgima seda, et tekstikastides on tähemärkide piirang, et ei tohi oma tekstiga minna üle siis selle etteantud tähemärkide hulga, sest vastasel korral lihtsalt süsteem sööb teie teksti osa poole tähe pealt ära. Lugege neid küsimusi, mis vormis on, väga hoolikalt. Ärge jätke midagi nagu täitmata vahepealt ja mõelge, et ei kopeeri ühest kastist teise täpselt sama teksti, sest et küsitakse ikkagi mingeid erinevaid nüansse. Samuti üheks soovituseks on see, et juhul, kui te olete kogenud projektikirjutaja juba ja te olete näiteks eelmises programmiperioodis juba taotlust koostanud, siis me soovitame mitte kasutada eelarve koostamisel eelmise programmiperioodi ühikuid, sellepärast, et meil on vahepeal teiega koos olnud siin kahekohaline inflatsioon ja ka siis palgakasv on toimunud, samuti on siin võib-olla lennud ära jäänud, ehk et kõik on läinud nii palju kallimaks, et te peate ikkagi olema eelarve koostamisel hoolikad ja uurima ja vaatama, et te ikkagi toime tulete. Ja alati on võimalik küsida nõu agentuuri töötajatelt, me hea meelega nõustame individuaalselt vastavalt konkreetse projekti ideele ja soovidele, et seetõttu võtke meiega alati ühendust ja kirjutage, et saaksime siis kokku leppida, kuidas seda nõustamist teha. Nii, ja nüüd ma siis paningi siia jälle ühe kuvatõmmise siis sellest Erasmus+ portaalist, kus te siis saate oma taotluse täitmist alustada ja siin te hetkel pildil näete siis erinevate valdkondade väikeprojekte. Et ADU tähistab täiskasvanuharidust, SCH tähistab üldharidust ja VET tähistab siis kutseharidust. Üks väike märkus või tähelepanek, et Erasmus+ programmi eripäraks on see, et kutsehariduse alla käib kõik töömaailmaga ja täiendõppega seonduv. Ehk et see, mida meil on traditsiooniliselt harjutud pidama täiskasvanuhariduseks, ei ole seda Erasmus+ mõistes. Et kõik, mis on ikkagi seotud kutse ja tööeluga, on kutsehariduse all ja täiskasvanuhariduse all on pigem selliste võtmepädevuste, madala haridustasemega täiskasvanute õppe soodustamine. Nii, nüüd veel mõned tehnilised näpunäited, et kui te nüüd seda taotlusvormi täidate, siis hakake algusest peale, täitke neid lahtreid järjest, sest et võib juhtuda, et mõne lahtri täitmisel avanevad järgmised lahtrid, mida te alguses ei pruukinudki üldse näha. Samuti pöörake tähelepanu, et teile antakse märku, kui midagi on valesti, siis te näete hoiatussõnumit ja siis peaksite siis muutma midagi selles, mida te olete sinna kirja pannud. Kui te ei saa sellest aru, võtke kindlasti jällegi meiega ühendust, me aitame teil läbi närida, mida süsteem tahab, mis talle ei meeldi. Kui nüüd teatud osa taotlusest on lõpuni ära täidetud, siis hakatakse teile vasakpoolsel abimenüül kuvama rohelist linnukest. Kuni seal on need punased ristikesed, tähendab see, et mingi osa sellest on täitmata ja te ei saa taotlust esitada. Ja taotlusvormiga on siis nii, et ei pea seda ühe ropsuga täitma, vaid te võite mitmeid kordi sinna siseneda ja mitmeid kordi siis täitmist jätkata. Nüüd koostööprojektide taotlusvormi üheks tähtsaks osaks on ka taotleva organisatsiooni deklaratsioon ning partnerorganisatsioonide mandaadid. Et need tuleb siis sealt taotlusvormi juurest alla laadida, allkirjastada ja uuesti üles laadida. Ja siinkohal tuleb pöörata tähelepanu, et neid mandaatega deklaratsioone ei tohi käsitsi kuidagi muuta, mis tähendab seda, et enne kui te neid alla hakkate laadima, peate olema ära täitnud kõikide osalevate organisatsioonide andmed ja ka nende juriidilise esindaja andmed, sest need kanduvad siis sellele mandaadile või siis deklaratsioonile automaatselt üle. Ja lisaks sellele on siis teatud nõuded nende allkirjastamisel ja meil on olemas selle kohta ka eraldi juhendmaterjal ja video, millega väga soovitame tutvuda.
Nüüd, mis puudutab konkreetselt siis selle taotluse esitamist, siis kuni taotlustähtaja kukkumiseni te võite seda taotlust mitu korda esitada ja arvesse läheb siis kõige viimane õigeks ajaks esitatud taotlus. Mida see siis tähendab? See tähendab seda, et kui teil on taotlus enda arust valmis ja te olete submit nuppu juba vajutanud ehk selle ära esitanud, aga siis teile meenub, et oi, aga et ühes kohas ma tahtsin täiendada, aga ma unustasin. Siis te võite uuesti sinna taotlusvormi siseneda, selle ära täiendada ja uuesti esitada. Nüüd, kui taotlustähtaeg on juba kukkunud, siis te seda enam ei saa, sellepärast et taotlus läheb automaatselt lukku. Nüüd, kui te täitmise ajal, eriti kui tähtaeg hakkab juba lähenema, võib seda esineda, sest et koormus süsteemile on väga suur, kui tekivad tehnilised tõrked, et näiteks ei salvesta või kerib väga pikalt ja mõtleb, et takistab lausa teil siis selle taotluse täitmist ja esitamist, siis kindlasti tehke sellest kuvatõmmis ja saatke e-kirjaga meile agentuuri koos siis väikse kirjeldusega, et mis nagu toimub. Et see tähendab seda, et meie saame teha pöördumise Euroopa Komisjoni IT-süsteemidele ja see tähendab ka seda, et teie saate võimaluse selle taotluse siiski esitada ka siis, kui juba taotlustähtaeg on kukkunud. Kui te ei anna meile eelnevalt märku probleemidest, siis kahjuks ei ole meil võimalik neid ka arvestada. Ja siinkohal siis sellel slaidil on ka agentuuri töötajate kontaktid, kust te meid üles leiate. Tänan kuulamast ja soovin teile edukat taotlemist.